Saare alaahira to, kayre woni ngeendam. Ɗam maayde fe'antaako ɗum. Law kanu ya'lamun, wondo ɓe laati ɓe annduɓe kam, laahira ɓe cuɓanno na duniya. Ɓikkon kam to en tawi kon, kon ɗon ngaɗa moota, puccu, be loope, be gombe, en anndi ɓe ɗo pija. Amma to goɗɗo ɗon nyiɓa suudu mum be siman, on kam mbi'en o fijaayi. E potan o ɗo fija non. O kanko nyiɓɗo ndu o dilla, suudu man ndu dilla, ragare man duniya pat dilla. Wona na non? Kanko man o dilla tawon. Jonta en ɗon ngoni nder duniyaaru men jonta enen. En ngoodi ɗabaqaat fuu. Filooɓe mawɓe ɗon mbangi, hannde jawmu annde ɗon mbangi, waato marɓe ŋarol ɗon, laamɓe ɗon, duniyaaru men mumru jonta ngonɗen enen bo. Amma woodi waɗnooɓe keenya haa duniya ɗo, gooto luttaay jonta. Pucci maɓɓe camni caalake, laamuuji maɓɓe caalake, jawle maɓɓe caalake. A limi duuɓi 500, duniyaaru ɗonno, wonɓe haa maaru ɗon, amma kamɓe kam ja'alnahum khamidin. Ɓe nyifi ba yiite nyifi. Hannde bo enen bo dow duniya ɗum enen, woɓɓe men filan, woɓɓe men nduran, woɓɓe jawmu en, ko moye be yaake mum. Amma duuɓi 100, gooto en wonta duniya ɗo. Diga hannde a limi duuɓi 100, ɗo kam enen fuu en ndilli. Taggake kadi bo, daraju kama daraja al-qurunu wa ghalahum ma ghalahum wal mar'u ghayru mukhalladi. Ɓe ndilli ba fuu dilliri, ɓii Aadama duumataako. To holli ɗum fijirde man on, kala noone men pat ɗo fija. To latti na fijirde kam, diina goɗɗo huuwi. Ɗo kam o maaya o tawa ko o huuwi man. Kanjum shaa'iru wi, "Ta'ammal fil wujudi bi ayni fikrin, tara ad-dunya ad-daniyata kal khayali, wa man fiha jami'an sawfa yafna, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali." O wi, laar duniya ndu be giɗɗe ɗe basira, num boɗɗum dow maaru. Ta a numi duniya ɗo be giɗɗe basira, a numi, a faami, a taskitake, a yi'an duniya man ɗum khayal. Khayal kam huunde nde goɗɗo numata ni nde waawkino ɗum non. Wonɓe haa duniya man pat tammi timmugo, lutta zaati Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala feere muuɗum haa dow duniya. To ni, nden duniya man ndu la'ib, ɗum fijirde, fijirde nde walaa. To en ndaari nder Qur'an, Allah cenɗo wi'a, "Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, la ya'qilun." To, ɓurna yimɓe hakkilta, Allah cenɗo wi. Hakkilta bo na ɗum yinnaaɓe. Jonta to en ngiɗi heɓgo pourcentage yinnaaɓe haa Marwa ɗo, en keɓan 50%. Kala yimɓe 100 fuu 50 yinnaaɓe en keɓan ɗum. Tema ko 5% en ngalaa. Yimɓe 100 keɓen yinnaaɓe njowo wooda. Ndego haa 200 keɓen jinnaaɗo gooto. Kay waɗata ma, ngam laawol ɗo fuu a yi'an yimɓe pat yinnaaka, ɓe looti, ɓe laaɓi. Alqur'an bo wi ɓurna yimɓe fuu ngalaa hakkilo. No ɗum wayi kadi? Allah wi faami yimɓe man ɓe ɓurna fuu walaa hakkilo. Enen bo en ngalaa ginnaaɗo kam fakat. To ginnaaɗo man, goɗɗo wurto saare mum ɗon laaɓi non o ginnaaɗo na? O dewara moota maako o ginnaaɗo na? O dilla boutique maako o ginnaaɗo? Waɗataako. E ko woni ginnawol man? O ɗo huwa ko ginnaaɗo huwata. Na'am. Ginnaaɗo tawin mo haa maayel ɗo, haa salteeji isa kam ɗo, o ɗo suɓta kuuje jala, ferto o waata booro maako. Koɓru wondu ɗe ɗandu kadi bo ɗo bo o wi'a o heɓi o waata. Innde yimɓe fuu anndi o ɗo ginnaaɗo, o ɗo huwa ko nafataa mo. Malaa'ika'en bo anndi mo rewaay Allah kam ɗo huwa ko nafataa mo, ko nde weeti fuu o heɓi ɗume haa dow duniya. Ɓe anndi na goɗɗo ko huwata o laa ɗum yahata. Nduuɓon seeɗa go 60, 70 o watta o taariha. Ɓe mbi'a keenya no waane waɗi fattude kazaare, ɓaawo duuɓi seeɗa go. Ɗum ɗon yaha yurmugo ma. Diga ɓii Aadama man yurmeende maako o maayo tan non ni, o maayo kay mi maayo, ɓii Aadama na maayan, haa warta o maayo jonta jonta ɗo ngam duuɓi timmi. Ɓe mbiyata espérance de vie. Ko o yeloto man timmi. Ko mbiɗa mo Allah juttin balɗe, o wi'an amiina non, amma wandi timmi. Duuɓi 80, 90, wandi timmi. To nden ɓii Aadama ɗum huunde yurumnde, tampunde, amma ko woni semmbe maako, hayru maako, o wona o goɗɗo booɗɗo, kuloowo Allah, marɗo gikkuuji booɗɗi, o jooɗa dow duniya, ngam ɗo woni o luttan, ɗo woni o duumoto, ɗo woni o luttan haa baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala to yaari mo nder aljanna. To Allah foondu en be faamugo ɗum. Duniya man ɗum lahwun wa la'ib. Wa inna ad-dara al-akhira la hiya al-hayawan. Saare alaahira woni ngeendam kam, law kanu ya'lamun, to ɓe anndino. Fa idha rakibu fil fulki da'awu Allaha mukhlisina lahu ddin. To ɓe mba'ake koombewal nder ndiyam, bempeƴƴe ngaɗoyi, ɓe kultori, ɓe ngartana Allah, ɓe ndewa Allah, ɓe laɓɓinan ɓe mo diina, ɓe kawtantaa mo saa'i man. Allah am, to a wurtini min haa ɗo kam, min ndewete. Falamma najjahum ilal barri, nde ni to Allah softi ɓe wartiri haa ƴoolde, koombewal go daɗi, idha hum yushrikun, ɗon tawa ɓe ngarti e mushriki'en fahin ban naane. Ɓe ngarti e mushriki'en ban naane, ngam wakkati ɓilla, nden maajum ɓe ndewino, ɓe ngartani Allah ceniiɗo, Saa'i hoyeende waɗi ɓe ngarti haa dow ƴoolde ni, ɗum tawa Allah wi ɓe mushrikin, hawtanooɓe Allah cenɗo. To ɓii Adama kam o rewa Allah cenɗo haa caɗirma be hoyeende man fuu, wakkatiiji man fuu. Liyakfuru bima ataynahum. Allah wi yo ɓe kufrano ko min ndokki ɓe. Laamu man ɗo foti laatu laamul amri. Liyakfuru. Yo ɓe kufrano bima ataynahum, ko min ndokki ɓe moƴƴe. Waliyatamatta'u, yo ɓe mbeltino bo haa duniya seeɗa. Fa sawfa ya'lamun, sey to ɓe annduma. Sey to ɓe annduma, wattam gaɗoowo non. Awalam yaraw, ɓe ngi'aay na, anna ja'alna haraman aminan, ɓe ngi'aay no min ngaɗani ɓe moƴƴere haa Makka, haram Makka man ɗo, min ngaɗi ɗum haram amin koolɗiniiɗo. Ɓii Adama, o warataake, o toonyataake, o jaɓtataake haa haram Makka ɗo, nokkuure hoolaare. Ko moye woni haa maare o koolɗiniiɗo. Min ngaɗi ɗum haa Makka man, ɗum moƴƴere, ɓe ngi'aay nde na? Wa yutakhatafu nnasu min hawlihim. Yimɓe ɗon mbifte kombi maɓɓe kam, pipiyeeji, konuuji, ɗon nyaama ko taari ɓe. Amma kamɓe kam wuro maɓɓe man nder jam. Haraman aminan min ngaɗi. Haram koolɗiniiɗo. Ɓe ngi'aay moƴƴere nde, ɓe kulda nde Allah ceniiɗo? Afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun. Yeli ka fewre ɓe nuɗɗinta, ɓe kufrano moƴƴere Allah na? Batil fewre ɗum labbi e ko ɓe tawi, kanjum man ɗum ɓe nuɗɗinta, amma ɓe kufrano bo moƴƴere Allah ceniiɗo. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Walaa ɓurɗo saatugo toonyange diini on kasiiɗo fewre dow Allah ceniiɗo, o wi'ani Allah ko Allah wi'aay. Aw kazzaba bil haqqi lamma jaa. Walla o fewni goonga nde ka warani mo, Qur'aanu e nele Allah ceniiɗo. Alaysa fi jahannam maswan lil kafirin. Yeli ka walaa nder jahannama e ɗo jooɗorde heeferɓe na? Walaa nokkuure haa jahannama deydey haa ɓe njooɗoto? To, kaltol Allah ceniiɗo ta hakku. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ɓen tiɗɗiniiɓe ngam amin, mujahada man ɗo luggo nasko mum. Ɓe ngaɗi mujahada, ɓe koni hoore maɓɓe, giɗaaɗe maɓɓe, ɓe koni ngam diina Allah ceniiɗo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ɓen ni waɗɓe mujahada ngam amin, jahadu nafsa wa shaytan wal hawa wal kafara, waato seyɗaanu ɓe koni ɗum, naskuuji ɓe koni ɗum, na'am, haa ɓe mbaawi jogaago diina Allah ceniiɗo, Jawmiraawo wi min kandoto ɓe laabi amin jaaranɗi haa hinnaye be haa yerduye amin. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Allah ceniiɗo, o ɗon woni hawtaade be wo'inooɓe kuuɗe muuɗum, hawtaade man o wallan ɓe, o jinganan ɓe, o jalnan ɓe, o hokkan ɓe saare karaama, saare hinnaye maako ɓaawo to ɓe maaynaama. To kadi ni, deerɗiraaɓe, aayaaji man ɗon kolla en Qur'an kam, naa ɗum qissaaji, naa ɗum taali. E wargo nana tafsir man bo naa al'aada routine. Huunde on marnde nufaye. Wara jooɗo, nana, faama, taguɗo lesdi tagi ma, waddi deftere ngam ndewra mo be maare. Ngara nana ko o wi, kuura haa ngeendam ma. Ni kam, qadru ko nanaten, taghyir bo waɗan haa ngeendamji men, haa gikkuji men, haa yaakeeji men. Ɗo woni nango tafsir Qur'an. Na'am. Aayaaje man, deerɗiraaɓe, na ɗe mbolwani en ɗuuɗɗum, ɗuuɗɗum haala waytirgo en gal alaahira. Ndaaren ton saare men tammi yaago. Hollugo en moƴƴe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Hollugo en mu'amala bo haa duniya ɗo kam ɓiɓɓe Adama ɗon jooɗi foroy. Diinaaji man ɗi ɗon nin non foroy. Diga zaman Annabiijo alayhi salam, diinaaji ɗon haa Madina man, haa taari, ko taari man. No ngaɗeten be maajum, no jogortoɗen ɗum? Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala fuɗɗam darseere men ni, wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Irshad diga Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nden waɗgo laawol ɓiɓɓe Adama en pampamtira. Ko to woodi ko sendi ɓe bo, o de'a famna o, o bo de'a famna o kam, kanjum woni asli, naa caata woni asli. To, e moƴƴere ni lattaago yimɓe ɗon nder amnu bo moƴƴere man. Allah ceniiɗo wolwani yimɓe Makka, anna ja'alna haraman aminan. Moƴƴere Makka man jooɗaago man nder jam, kanyum man bo ɗum huunde nde Allah findini yimɓe Makka man, ɓe ngettira Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ngam ɗum tefeteeɗum haa kala ɓii Aadamaajo o woni fuu. Tilama man ka wari haa ka reena neɗɗaaku ɓii Aadama, jawdi ɓii Aadama, iyam ɓii Aadama, to ɓiɓɓe Aadama en kaɓanan ɗum, tiiɗanan ɗum, ngam haa ɓe ngoni fuu ɓe latta ɓe ɗon ndewa Allah ceniiɗo, ɓe ɗon ngondi be tagaale Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bo nder jam. To Allah ceniiɗo foondu en ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, suura on ngol inna Suratul Rum. Ni innde maagol, suura on Rum. Ngam habaru haɓre Farisinkoɓe be Ruminkoɓe innaama haa nder maagol. Suurawol man bo ngol makkinkewol. Jippaago maagol yeeso Annabiijo fera, sallallahu alayhi wa sallam, egga Makka dilla Madina. To suuraaji makkinkeeji to ɗum ɗi kuucitanaama haa nanen ɗi, ko taskantoɗen haa maaji ɓurna kam, faamgo asli diina. Diina ɗo won gonan kan nder ɓernde iso, nden diina man fuɗa wanga haa ɓerɗe ɓii Aadama. Kaya man kan to ka walaa kam, diina maako yaasi haa man walaa ko nafata. Nder man, aran ko haɓɓete nder ɓernde kam, wujudullah wa wahdaniyatu. Woodeende Allah be ngootimmaaku maako. Allah ɗon, ɗum haɓɓo nder ɓernde ɓii Aadama, ɗum taynore bo, sekoyel meemataa ɗum, walaa nokkuure seko jippoto haa maajum. Wujudullah, Allah ɗon. E Allah man o gooto bo, haa kala sifaaji maako fuu, haa zaati maako o gooto, haa kuuɗe maako o gooto, laamu maako o gooto, maral maako o gooto, wahdaniyatullah. Suuraaji man ɗisan haa ɓerɗe nananɓe ɗi man ɗo banni. War risala e nuɗɗingo bo neleeɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ummini her mum, waddani jeyaaɓe muuɗum. Nele man ɗen caawi diina, ɗum man bo suuraaji man mbolwanan ɗum. Al-ba'th wal jaza, ummungal be mbarjaari. Woodi ummungal tammi waɗgo maayɓe ɓe fuu diga aran maayɗo haa ragareejo, ɓe ummoto yawmal qiyama. E to ɓe umminaama bo, gooto pat hawran fotta be mbarjaari mum haa Allah ceniiɗo. Suuraaji makkinkeeji man kam, ɓurna ko ɗi aalajnoto kam nder ɓernde ɓii Aadama, maana ɗisgo diina man haa nder ɓernde maako ton. To diina man ɗisake nder ɓernde tabiti kam, wangugo diina man haa terɗe kam koyɗum. To ni Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala o wi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Karfeeje tati. Alifi, laamu be mimi. Allahu a'lam bi muradi bi dhalik. Ɗe Allah jippini ɗe, min non karfeeje man ɗe jippinira, muuyo maako ɗo anndi ɗume o nufi be maaje. Ghulibatir Rum. Ruminkooɓe njaalaama. Rum ɗum Byzantin en, yimɓe Europe. Naane ma duniyaaru hiindu man kam, ndu ɗonno seeki geɓe man ɗiɗi, bana hannde man bo woodi fuuna be hirna ɗo, kenyano man bo non. Woodi gal to ma Faris, semmbe ngoota ɗonno haa Farisa man, kamɓe woni Iran en hannde ɗo. To, lesɗe man wakkati man no kam, ɗum Hindustan be Farisa man, be Chine. Kanje woni lesɗe fuunaange. Chine ɗum dawla makka masin. Hind, kanyum bo ɗon mooɓi diga Pakistan en, Bangladesh en, ɗo kam wakkatiji man kam fuu ɗum walaano. Hindu man non ɗum wiyeten, ɗum bo ɗum dawla. Haa gal wuttudu nde bo Farisa, kanyum bo Iran, Azerbaijan en, an kam ɗo bo fuu lesɗe bo Farisa, ɗum semmbe nga fuunaange. Semmbe hirnaange bo ɗon gal ɗo kanyum bo Europe man be ko nanndi be muuɗum. Yimɓe Europe, yimɓe diina wakkati man, diina man ɗon ɗisino haa Qustantiniya. Qustantiniya ɗo ɗum hannde ka ɗum ɗon nder capitale Turquie ɗo. Ngam capitale Turquie man reeta Europe, reeta bo Asie. To, ɗon ɗisorde laamu diina man wonno. Hidde ko ummo ɗon man, sey ko nasta nder Europe man, waɗa nokkuuje muuɗum jooɗo. Julɓe bo ɗon ngoni kanyum bo Annabiijo nelaama sallallahu alayhi wa sallam, o Arabjo, haa Makka bo o nela. Yimɓe Makka luutɓe mo ɓe, ɓe rewooɓe labbi. Qurayshinko'en, yimɓe Makka man, diina maɓɓe kam huuciti go haa ko Allah tagi, ko ɓe cehi, ɓe ndewa ɗum. Farisinkooɓe bo, yimɓe Iran to bo, ɓe rewooɓe kamɓe bo giiteeli, ɓurna fu yiite ɓe ndewata. Ni kamɓe ɗon nanndi be yimɓe Makka man haa rewgo tana Allah, haa waɗango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala shirku. Yimɓe Rum, kanyum en bo ɗum yimɓe ahlul kitab. Ɓe ngoodi deftere, ɓe nuɗɗinɓe Allah ɗon, ɓe nuɗɗinɓe bo hannde ɗo, Allah nelɗo annabo'en muuɗum, ɓe ɗon tokki diina masihiya maajum. Kamɓe bo ni, ɓe ɗon kaɓa hakkunde maɓɓe man. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam be julɓe ma, jingol maɓɓe kam gal wakeere mission en ɓe ɓe jinganta. Kamɓe woni yimɓe diina, kamɓe woni nuɗɗinɓe bana ko ɓe nuɗɗini. Nden ɓe nuɗɗinan, ɓe mballan ɓe be jingol. Yimɓe Makka heeferɓe bo ɗon mballa kanyum bo Farisinkooɓe. Ko ɓe njahay ɓe kaɓoyi ni, to ɓen man njaalake ɓe kaywo. To ɓen man njaalake ɓe mbelna, ɓe maata belɗum maajum. To haɓre man fe'i hakkunde Farisinkooɓe be Ruminkooɓe. Nde haɓre man waɗi, hoddiroore waɗi, Majuusa'en Farisa man, ɓe njaali Ruminkooɓe laatiiɓe ahlul kitab. To wakkati man bo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam kanyum bo na luural ɗon woni hakkunde muuɗum be yimɓe Makka kadi, o waddi diina tawhiidi, ɓe ɗon jogi kamɓe bo rewgo labbi, sey ɓe ceyori ɗum, ɓe mbangini ɗum. Ɓe mbi, ndaa irin amin rewanɓe yiite njaalake tokkiiɓe defte bana mon, minin bo min tammi jaalaago on haa ɗo. To ɗum waɗi kadi jingol, ɓe njinganan marɓe diina, ɓe bo njinganan rewooɓe labbi. Allah ceniiɗo wi, ɗo ɓe mbi nder akhbarul ghaib, wakkati man yiiɓe ɗum ɓe kam, ɓe andi fakat, fakat, annabiijo Allah neli mo, subhanahu wa ta'ala, e Allah on bo jippinta Qur'an mum dow maako. Ngam Qur'an man yewtani ghaibu. Ghaibu huunde waɗande duuɓi gelɗeeji, Qur'an wi, amma ndaa ko tammi waɗgo, ndaa no ɗum tammi timmirgo. Ghulibatir Rum. Ruminkooɓe njaalaama fi adnal ardi, haa lesdi ɓurndi heddugo hakkunde maɓɓe be Farisinkooɓe. Ɓe kaɓi gal keeri maɓɓe ton. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah ceniiɗo waddi khabar ghaibi. Kamɓe ɓe ɓaawo jaaleego maɓɓe man ɗo, jaalaago maɓɓe ɓe tammi jaaleego kamɓe. Jotta gana Farisinkooɓe njaalake, min ba'di ghalabihim, ɓaawo jaalaaki maɓɓe ki, jonta ɓe keɓi, ɓe ceyorto, ɓe tammi jaaleego ɓaawo ɗon. Qur'an sappini, ɓe kaɓoyan fahin, haɓre waɗan hakkunde Farisinkooɓe be Ruminkooɓe man. Amma ban hande kam Farisinkooɓe njaali, Ruminkooɓe tammi jaaltaago ɓe. Sayaghlibun. To ɗum jeeɗake ni ma, foti ɓe mbi'ana zamanu ɓe kooti, kay Qur'an daraaki non, o wi fi bid'i sinin. Waddo maajum bo nder gelɗe duuɓi. Gelɗe kam min bayna 3 wa 9. Duuɓi 3 yaago 9. Ɗo woni gelɗe man. Ni, ɓe mbi'an gootel, ɗiɗi, tati, amma ɓe mbi'an 20 e gelɗe, 30 e gelɗe. To ɓe mbi 30 e gelɗe kam, ɓuri 33. Sey ay 40 bo. Ni kadi diga 34 yaago 39 ɗo, maana diga 3 yaago 7, yaago 7, yaago 9, kanjum woni gelɗe. Ni kam, Ruminkooɓe tammi haɓgo be Farisinkooɓe, ɓe njaaloto ɓe bo, e ɗum waɗan bo nder duuɓi laatiiɗi gelɗe non, ga e duuɓi 10. Fi bid'i sinin. E ko waɗi ɓe njaaloto man, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Allah mari fii diga ko arti, haɓre arande Farisinkooɓe njaali, fii man Allah marno ɗum. Ɓe tammi haɓgo, Ruminkooɓe njaalto ɓe, kanyum man bo Allah mari ɗum non. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Allah on fii woodani haa ko artino be ko sakiti man fuu. Wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Nyande man nde julɓe tammi seyaago. Julɓe bo maata kanyum bo sago seyo. Ban hande ɓe ɗo njaalake jawmu'en kitab, ahlul kitab, kamɓe bo ɓe tammi jaaltaago, julɓe bo ceyo nyande maajum. Ɓe ceyoro bi nasrillahi, be ballal Allah ceniiɗo, ngal o tammi wallirgo Ruminkooɓe, yansuru man yasha. Allah woni marɗo ballal, o walliran be maagal mo o muuyi wallugo. Wa huwa al-azizul hakim, kanko on jaaliiɗo her mofgal fii maako, arrahimu, kanko woni kinnoowo bo jeyaaɓe maako. Wa'adallahi, ɗum inayeere nde Allah. Ɓe tammi fottugo, amma Ruminkooɓe njaalo man ɗo, ɗum inayeere nde iggo e Allah ceniiɗo. La yukhlifu Allahu wa'da, Allah o hoccinta inayeere maako, o luhnata inayeere maako, ba o wi man nde waɗan. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Amma ɗuuɗɗum yimɓe anndaa baawɗe Allah, anndaa muuyo Allah, anndaa sembe Jawmiraawo no o jaalorto. To akthara nnas la ya'lamun, ɗuuɗɗum yimɓe anndaa ngam ɓe nuɗɗinaay. E ɗum waɗi bo, ɗum waɗi hitaande jeeɗiɗaɓre, hitaande konu Badar waɗa. Kombi hijira Annabiijo sallallahu alaihi wasallama haa Makka ɗum waɗno, ɓaawo ɗon julɓe ndugana perol, ɓe tokko Annabiijo alayhi salam, ɓe kooti Madina, haɓre man nde waɗoyi man. To, hitaande ni, waato ko Qur'an wiiri haɓre man waɗan haa nde haɓi kam, duuɓi 7. Nde haɓi bo, wakkati konu Badar haɓi, ɓe ɗo man heeferɓe man njaala haa Badar, 60 mbara, 60 bo nanga. Hitaande man, wakkatiire man nden, haɓre waɗi hakkunde Farisinko'en be ɓe Yaman bo. Ɓen bo njaali man non. Jawmu'en diina samawinkeha, Ruminko'en man ɓe njaali Farisinkooɓe, e Annabiijo alayhi salam be sahaabo'en muuɗum bo. Wakkati man nden, pottal fottugo maɓɓe fondande Badar waɗi, ɗum bo ɓe njaali yimɓe Makka man. Ni kam, wasaninkooɓe ɓeya be ɓe ɗo man fu njaala haa nder hitaande woore. Allah ceniiɗo wi: "Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya." Ɓe ɗo andi banguɗum ngeendam duniya. Feere be ɓe andi duniya. Ngam duniya man, Jawmiiru taguɗo ndu waɗi ndu woodi banguɗum be cuuɗiiɗum. Ban ndu woodi koɓal laalawal be njeeƴu, biriwu, ngalawu, woodi ɗum ɗo mum non, laalawal mum ɗon, ngeeƴu ko nufete bo ɗon. Andugo maɓɓe zahiran min al-hayati dunya kam, andugo no wuurdata non, nyiɓan, waaloto, waɗan be itte mum, te'an, naam, filan, wasan lesdi man jokko gasarleeji, ɗo wi'ete zahiran min al-hayati dunya. Na kanjum woni haqiqa ngeendam duniya. Haqiqa maaru kam, duniya yimɓe ngari haa maaru, e ɗum nokkuure ƴattaago dilla alaahira. Ɗo woni haqiqa. Ko to goɗɗo faamaayi ɗum hande, o wi duniya ndu ɗum nyiɓ, rem, dur, huu. To o maayi o faaman na kanjum wonno duniya. Duniya kam o waranno duniya, o andi Allah tagi mo, o waɗa njooɓaari maako, ndi o tammi wuurdugo ɗum haa laahira. Haqiqatu duniya. To, e zahiral hayati duniya bo, na tokkitanaago bana ko ɓe inaay tokki. Mi ɓornake ɗe, mi wa'ake ɗum, mi nyiɓi ndu, mi waali nder maaru, mi ande, mi wasan, mi jokkoto, balɗe am to timmi mi maaya. Na kanjum woni duniya. Ɗo kam zahiran min al hayati duniya. Naam, ɓe andi banguɗum ngeendam duniya, naftoraago shahawat, jaageeji maaru, yara ndiyam maaru, nyaama nyamdu maaru. Amma wi haqiqa duniya man kam, goɗɗo warno duniya ngam tefa laahira, ɓaawo duuɓi maako bo o hettira e laahira man. E to o yottake laahira walaa ko o mari bo, na walaa ko o tawata ko ɗume, duniya maako on ndu warti ndu asar. Walaa ko o heɓata haa maaru ko ɗume. Yimɓe ngaɗe nder yangada Allah ceniiɗo, jisgel pamarel haa nder yiite. Amma bo ɗum ɓurɗo margo neema no haa dow duniya. Ɓurɗo nango kala mbeleenga fuu mbi'en kanko ɓurdi. Ɓaawo farkoyel man ɗo ɓe mbi'a mo, "Ya jeyaaɗo Allah, a meeɗɗo ni maatugo mbeleengayel ko Allah tag ma, a meeɗɗo maatugo belɗum, a meeɗɗo neeminaago?" O wi'a, "La wallahi, deɗey ko farkoyel leppande yitere, belɗum meeɗay yaalgo mo ngam ɗum man ɗum dilli." Naam. Misal man kam, goɗɗo heɓi nyamdu ndu ɓurdi yiɗgo, ndu o yiɗi fuu. To gal kusel ngel o yiɗi, to gal ɓe ndefani mo ɗum foti pat. O nyaami bo haa o haari. Tayyib. Amma diga wakkati man haa jango wakkati man o nyaamaay, weelo ɗon naawa mo. O waaƴan kenyajum man, o siftoran o nyamnooɗo, o wi'a ko Allah tagi mo o meeɗay nyamgo. Weelo wulan mo wuttudu nyamru be nandu reedu maako ban yiɗi. Ngam ko o nyamno man timmi. To duniya bo, to kayru man ndun goɗɗo waɗi ko yiɗi haa maaru, te'i mo yiɗi, waalake haa yiɗi, amma o maayi, o tawi o walaa ko o mari haa laahira, ɗo kam ba o meeɗay nango belɗum fuu tan waɗgo mo haa laahira maajum. To keɓten ɗum, Allah ceniiɗo wi, duniya woodi banguɗum mum, woodi bo haqiqa mum. Haqiqa kam andanɓe ɗum kam yimɓe anduɓe alaahira. Ɓen andi haqiqatu duniya. Ko waddi goɗɗo duniya, ɗume wiyete duniya, ɗum nyaam yar na, hul Allah na, ɗume wiyete duniya. Ngam duniya kam, yimɓe Allah be heefere pat ndu mum. Goɗɗo fotay nasta aljanna sey a duniya o hoocata aljanna man, waɗataako. Ɓe taga goɗɗo non sey o dilli aljanna non, na waɗataako. Sey o tage duniya ɗo ɗon, o naftoro be haqiqa maaru kanko, na koɓe, na laalaaje, o naftoro goongaaru man ndun, sey ndu yaha ndu yaara mo haa hinnaye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o nasta haa nder saare aljanna man. Amma Jawmiraawo wi, tana nuɗɗinɓe Allah ɓe kam, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. Ɓe andi banguɗum ngeendam duniya, jaage maaru ko taari ndu, nyaam yar dur rem, fil wat saniji maaɗa. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Amma kamɓe ɓe woytuɓe alaahira. Laahira man walaa ma haa maɓɓe, sakko laahira man ɗaɓɓanteeɗo, sakko laahira man taskanteeɗo. Ɗum kam to ɗum waɗi kam, ɓii Aadama nandi bana dabba go, ban bahimewa non. Bahimewa kam, na walaa ko nga mari, walaa ko nga andi. Ɗum huunde non non, Wakkati nyaamgo maajum waɗi, ɗum nyaami, wakkati ɗaanaago waɗi, ɗum nyaami, amma walaa ko ɗum anndi. To, amma ngeendam laahira man kam, marɓe hakkiilooji ɗi ɓii Aadama kam ɓe anndata ngeendam alaahira. Allah ceniiɗo wi: "Awalam yatafakkaru", ɓe numaayi, "fi anfusihim", her ko'e maɓɓe, ɓe ndaara yaakeeji maɓɓe ɗi ko'e maɓɓe ɗin, ɓe numaayi her maaji. "Ma khalaqa Allahu samawati wal ard." Jawmiraawo tagaayi ko woni dow be les, samanji be ko ɗi mooɓi, ɗi caawi, ɗi cuddi, lesdi bo be ko woni dow maari be nder maari fuu, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde maajum. Allah tagraay ɗum illa bil haqqi, sey dow goonga, wa ajalin musamman, be ajal bo innaaɗo. Ɗum wara ɗum tabitina goonga, ɗum holla ɓiɓɓe Aadama en woodeende Jawmiraawo ceniiɗo, ɗum tabitina goonga man ka. Wa ajalin musamman, e ɗum tagraama bo her ajal innaaɗo. Ɗume fuu be nde yibbata, ɗume fuu be nde timmata, e dow be les man woodi nyalde wonde waran ɗum timma, ɗum yibba, kanjum ban Allah tagaayno ɗum. Wa inna kasiran minan nas, amma ɗuuɗɗum ɓiɓɓe Aadama, la kafirun, ɓe hufrani bi liqa'i rabbihim, kawral jawmiiɓe. Darngal waɗan fotta be Allah, Allah hiito ɗum ɗum, ɓe ɗon jankiri ɗum, ɓe ɗon nguli ɗum, ɗuuɗɗum ɓiɓɓe Aadama en. Ko duniya man jooɗi non taweten, non taweten, waato ko ɗuɗɗinaay darngal man ɓuran ɗuuɗgo. Awalam yasiru fil ard, Allah ceniiɗo ɓe njahaay haa lesdi na, ɓe ngancaay dow lesdi ndi? Fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, noy wattan ɓen artinooɓe ɓe ngonno, noy ɓen man wattan mum laati, nyiɓnooɓe, mbeltini haa duniya, keɓi ndi haa duniya, amma ɓe ndewaay Allah ɓe, ɓe ngi'oyaay wattan maɓɓe haa dow duniya. Kanu ashadda minhum quwwa, ɓe latti ɓuran ɓe sembe. Wa asarul ard, ɓe kuuwi lesdi bo, remgo ndi, irtugo ko woni nder maari, wurtina jamɗe e kaŋŋeeri maari. Asarul ard, ɓe irti lesdi, ɓe kuuwi haa maari. Wa amaruha, ɓe nyiɓi ndi bo. Ni kam ɓe naftori lesdi man, ko woni nder maari, ɓe ngasi, ɓe nafi, ɓe kuuwi. Wa amaruha, ɓe nyiɓni dow maari bo, be waɗgo nyiɓaalooji dow maari. Aksara mimma amaruha, deydey ko ɓurata ko yimɓe Makka man kanyum en ngaɗi. Wa ja'athum rusuluhum bil bayyinat. Nelaaɓe maɓɓe wardani ɓe be goongaaji, wangaramji, hujjaaji diga Allah ceniiɗo, amma ɓe kufri ɗum fuu. Fama kana Allahu liyazlimahum. Allah halki ɓe, amma o wonaay o kalkiroowo ɓe dow toonyange. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Amma ko'e maɓɓe ɓe latti ɓe toonyoto. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a. Hooti wattan ɓen huuɓe kalluɗum latti wattan maɓɓe ko ɓuri hallugo, nastugo jahannama to maayi. Aqibata alladhina asa'u, wattan ɓen hallinɓe kuuɗe muuɗum, ngaɗi keferaakuji e gedde, as-su'a ɓurɗum hallugo. Aswa muzakkar, su'a bo mu'annas. Yangada ɓurka saatugo, kanka man latti wattan maɓɓe, ɗum latti jooɗaago haa nder jahannama, wal iyadu billah. E ko waɗi ɓe ɗum? An kaddabu bi ayatillah, ngam ɓe pewni aayaaje Allah ceniiɗo, wa kanu biha yastahzi'un. Ɓe laati ɓe ngancan aayaaje man bo, ɓe ngancan nelaaɗo man, aayaaje man, ɓe ngancan ko Allah ceniiɗo wi. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Jawmiraawo woni puɗɗanɗo tagdi fuu, nden o lorta ndi bo. Ɗum ɓii Aadama, ɗum huunde wonde, kala ko o tagi fuu kanko tagi nde, e o tammi lortugo huunde man bo, wartira nde banno nde wonno. Thumma ilayhi turja'un, ɓaawo ɗon bo her maako tammiɗon co'iteego lorne. Ni kam, on tagaaɓe Allah ceniiɗo, o maayna on, o loro o yeeɗina on, o lorta tagdi mon, e o lorna on haa maako ngam hiitaago on. Wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun. Nyalaande darngal daroto, kuleeli maagal wanga, jahannamaaye nge Allah ceniiɗo wi nge wanga, yublisul mujrimun. Nyande man biɗɗuɓe kam ɓe kuɓira. To goɗɗo huɓiri kam o dara wanndaa ko o wi'ata ma, ɓe mbi'a o huɓiri. O jeeɗo, o wembo, o ta'a jikke, pat wakkatire on waɗan mo. Huunde nde o yankiranno, huunde nde o numaayno waɗan, darngal be kuleeli muuɗum man ɗo, to darngal man darake ni, yublisul mujrimun. Heeferɓe biiɗɗuɓe nyande man nde, maana ɓe mbembo, ɓe njeeɗo, hande ɗo ɓe ta'a jikke, ngam yiigo yangada ka ɓe potti be muuɗum. Yu'ta yawma idin bi jahannam, laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Jahannama ngen nge taarake ɓiɓɓe Aadama, ndaa nge be sugeeji ɓe ɗon ɗowa nge, ko yi'ete man fuu ɓe ngi'i ɗum. Wakkatiire man nde ɗo, deerɗiraaɓe, waato ko wi'ete Iblis heɓa ɓe. Ɓe kuɓira e mbembo, ɓe ta'a jikke, ɓe njeeɗo, ɓe kultora wakkatiire maajum. Wa lam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a. To ɓe nasti haalowol ngol, walaa ko de'inta ɓe bo. Ngam hawtiɗiraaɓe Allah ɓe ndewanno haa duniya man, ɓe ɓe aaƴanno ceetoto ɓe man ɗo, ɓen man mballataa ɓe. Wa lam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a. Labbi man walaa warandu haa Allah wi'a Allah am ɗum yimɓe am no, wurtin mo haa nder yangada man, hisnu mo. Aa, ɓe ɗon mbembi man, ɓe ngalaa ko warta walla ɓe. Thumma ilayhi, na'am. Bi shuraka'ihim kafirin. Wa kanu, labbi man latto, bi shuraka'ihim kafirin. Ɗi hufrani ɓe hawtannooɓe ɗi haa dow duniya. Lawru wooru wi'ay ɓe ndewe, leggal wi'ay ndewe yam, hayre wi'ay ndewe yam. Accu ɗum waɗata ɗum seetto ɓe haa Allah bo, ɗum yankira ɗum hufro. Ɗum ɗaɓɓitaay ɓe ndewa ɗum, ɗum aaƴaay. Barke ɗum no dari haa ladde mum. Goɗɗo hoy kukku sehiki, walla ma soppi, ɓoli baajol waɗi guruwol muuɗum taari. Barke wi'ay mo ɗum. Kanko waɗi ɗum. Lawru kala ko goɗɗo waɗi o rewri Allah, o hawtirani Allah pat, na huunde man wi'i mo, kanko waɗi ɗum non. Walla bo bana maako seyɗaninkeejo wi'i mo ɗum non. To, ɗum wallataa ɓe haa Allah ceniiɗo, e ɗum yankira bo, ɗum dogga reweego maajum hawtaade be Allah ceniiɗo. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Nyande darngal daroto, nyande man ɓe cendititto kadi. Ɓiɓɓe Aadama en ngaɗan geɓe ɗiɗi. Haa dow duniya ɗo kam, na walaa annduɗo moy woni moy. Hatta julɓe man goɗɗo anndaa ɓii aljanna, o anndaa ko moy. Yimɓe fuu ɗon no nyaama, ɗon te'a booɗɗo mo ngiɗi, ɗon danya, ɗon mba'o, ɗon nyiɓa. Amma to yimɓe maayi, darngal waɗi, yimɓe ummitinaama kam, nyande man kam yimɓe ngartan geɓe ɗiɗi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Nyande man nden kadi senditaago man waɗata. Allah ceniiɗo wi'i, wa yawma taqumu sa'atu, nyalaande darngal daroto, na'am, yublisul, na'am. Yawma idhin yatafarraqun, nyande darngal, sa'a darngal waɗata daro, nyande man nden ɓiɓɓe Aadama en cendititto. Gonnooɗo haa dow duniya ɗo dow diina, nyande man nden ɗum wanganta mo ko o jogino. Gonnooɗo dow giɗaaɗe mum be keferaaku bo, nyande man wanganta mo ɗume o jogino. Na'am, hande en mbi'an goɗɗo juul, o laara to o juulay ko watta mo, o yahata boutique maako na, ɗume waɗata mo, o laamataako na, o danyata na, o te'ata na, fuu o heɓan ɗum. Amma Jawmiraawo wi nyande man kam, amma alladhina amanu wa amilu salihat, ɓen nuɗɗinɓe kuuno kuuɗe laaɓɗe haa duniya, ɓe mari iimanu nder ɓerɗe, ɓe mari kuuɗe booɗɗe haa terɗe, fahum fi rawdatin yuhbarun. Kamɓe kam ɓe ɗon ngoni maana nder nawe aljanna, yuhbarun, ɓe ɗon ceyne, ɗo coofi maɓɓe, ɗo ɗum nokkuuje maɓɓe, ɗo ɓe nyallata, ɓe ɗon nder seyooji, seyo wangango haa geece maɓɓe. Ni, wa amma alladhina kafaru, ɓen hufriiɓe haa duniya ɗo, wa kaddabu bi ayatina, pewni aayaaji amin, wa liqa'il akhira, e pewni bukawral alaahira. Laahira ɗum walaa haa maɓɓe, walaa ummungal, walaa aljanna, walaa yiite, kamɓe ni ɓe ngurdina haa dow duniya. Allah ceniiɗo wi'i, fa ulaika fil adhabi muhdarun. Kay bo ɓe ngonan ɓe yalɗinirteeɓe, ɓe njooɗo haa yangada jahannama foroy, wal iyadu billah. To ni, to ɓii Aadama ɗaɓɓa yeɓre nde o wonata diga hande ɗo ɗon. Ngam nde o maayata man o anndaa. O anndaa. Mi faɓɓan, o anndaa. To ngam man ge'e man ɗiɗi non haa laahira kam, walaa yeɓre tokkiinde. Imma fariqul janna aw fariqus sa'ir. Fariqul janna man ma ɗum imanaaku be kuugal boongal. Fariqus sa'ir man bo en nanɓe hufranaago Allah, sooya kuuɗe booɗɗe, kanjum yarata ɓii Aadama. To Allah hokku en tiiɗango alaahira. Ɗaɓɓititgo no ngoniren haa nder yeɓre nde Allah hinnoto ɗum. Yeɓre marnde diina, marnde imanaaku, haa ngonen les hinnaye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Fa subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun. Cene Allah ceniiɗo, cubhine Allah ceniiɗo, yaake kiirtoton be yaake mbeetoton fuu. Cubhine Allah. Na'am. Subhanallah, maana umrugo jeyaa e maako, cubhine Allah ceniiɗo, ngaɗon subhanallah hina tumsun, wakkati on nastan kikiɗe, wa hina tusbihun, e wakkati bo on ɗon mbeeta haa naston nyaliwma. Allah Ta'ala enɗam maako, o anndi ɓii Aadama ɗo to wari duniya sukloto, won kuuɗe muuɗum, o wi'ay mo nyallu daraago subhingo non, cubhine Allah fajira be kikiɗe. Fajira ma on ciwa dillugo kuuɗe duniya mon, ndewe Allah, cubhinon, keɓon yerduye Allah, keɓon barkaaji nyalde mooɗon bo. Kikiɗe bo cubhine Allah, ndewe Allah, na'am, ɗum bo keɓon hinnaye Allah, keɓon denal Allah jemmaare mooɗon. Subhingo Allah man, juulgo nastan nder ton. Subhingo Allah be hunduko nastan nder ton. Subhine Allah kam maana ndewe Allah ceniiɗo, inne Allah ceniiɗo, fajira be kikiɗe. Ɓii Aadama ƴoyɗo marɗo basira kam, ɗiɗi ɗi kam ɗi retaa mo haa wakkatiiji. Fajira to o juuli subaa ɗo, woodi ko o suklorto. o jannguɗo Qur'an maako o jannga, subhingo maako Allah o waɗa, zikriiji maako o waɗa, maana o woodi mintiiji kam, ɗi kam ɗi Allah maako, diina maako o waɗa ɗum. O nasta boutique maako, gese maako, o huwoya. O wartan kadi bo o comɗo kiikiiɗe bo, heɓana laahira maako. Kanyum man bo subhina Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To, nder ko subhinirte Allah ceniiɗo, wari haa annabiijo alayhi salatu wassalam, noone feere feere, ɓii Aadama hoocan ɗe. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah azim. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. Subhanallahi man noone noone. Ɓii Aadama subhinira ɗum Allah ceniiɗo fajira be kiikiiɗe. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard. E woodani mo bo yettoore haa samanji be lesdi, ngam ko o waɗani jeyaaɓe maako, ngam ko o foondi jeyaaɓe maako. Na'am. Wa ashiyan, cubhine Allah bo kiikiiɗe. Wa hina tuzhirun, cubhine Allah bo yaake ngonton nder zahira haa nyalitore. Cubhine Allah ceniiɗo, jumla mutarida fe'i. Jumla man ka, wa lahul hamdu fis samawati wal ard. Ka kam ka fe'i. Amma to ka fe'aaki, ɗum jannga fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa ashiyan wa hina tuzhirun. Cubhine Allah yaake naston kiikiiɗe, yaake bo mbeetoton, e wakkati kiikiiɗe kam ashiyan kam, e tumsun wakkati asira masa. To naange wuurake, nge sotti caka asama, nge warti hirnaange ni, masa'u nasti. Ɗo ɗum masa. Sabah bo, diga to naange ɗo fuɗa haa caka naange, haa nge fuɗɗa wuuraago, ɗo bo ɗum sabah. Ashiyan, to naange muti hakkunde magariba be isha, kanyum woni ashiyu. To, e tuzhirun bo, ɗo bo nanga wakkati zuura be asira, yaake naange wuuroto. Ni kam juule joyi man ma nasti haa nder wakkatiiji man. Yaake yimɓe mbetata ɗum wakkati juulgo, zuura be asira nanga wakkatiiji man ɗiɗi, ashiyan nanga magariba be isha. To ni kam juule man joyi ɗo nder subhingo Allah ceniiɗo man wi'ete. E zikriiji gatteeɗi non ɗi annabiijo alayhi salam anndini en bo, ɗin man bo juulɗo jogoto ɗi wakkati maajum. Yukhrijul hayya minal mayyit. Jawmiraawo o kanko woni gurtinoowo baaɗɗum nder geetum nder baaɗɗum. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi. O wurtina maayɗum bo nder geetum. Wa yuhyil arda ba'da mawtiha. O yeeɗina bo lesdi ɓaawo yoorgo maari, ɓaawo maaygo maari, maaygo maari man ɗum yoorgo kuuje dow maari. Hayya minal mayyit, ɗuuɗɗum. O wurtina mani haa nder ɓii Aadama, mani man ba ɗum huunde waande. O loro o wurtina nder mani man bo ɓii Aadamaajo. Yeeraande, huunde waande, nde wurto haa nder gortogal. Gortogal loro wurto haa nder yeeraande man. Yukhrijul hayya minal mayyit, wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Baaɗɗum wurto nder geetum, geetum bo wurtina ɗum nder maayɗum. Ɗo ɗum baawɗe maako, kanko Allah on waawi waɗgo ɗum. To, wa yuhyil arda ba'da mawtiha. O yeeɗina bo lesdi ɓaawo ndi maaynaama, ɓaawo ndi yoori. Ndaara no lesdi wonta wakkati ndi ŋalɓiti, ndi ɓalwa, ndi wooɗa, ndi warta ɗum huunde lahre woonde non. Nawe lesdi man fuu ɗe mboota. Amma to wakkati ceeɗu waɗi, a numataa woodi geenol keccol men no fuɗgo haa nokkuure nde. Ɗum fuu maajum ɗum yoori, lesdi man ndi maayi, ndi yoori. Wa kadhalika tukhrajun. Ban ɗiɗi ɗi ngarata man ɗo, non Allah ceniiɗo umminirta on yawmal qiyama, ba o wurtinirta geetum nder maayɗum, maayɗum bo nder geetum, o wurtina bo, o yeeɗina lesdi ɓaawo ndi maaynaama, ummitaago mon onon bo yawmal qiyama kalkal non tammi waago. En keɓanno koocen foto huunde ndungu waɗi. Ɗum ƴommbal, ɗum leggal, ɗum pinndi, kala ko kooceten fuu, koocen foto man, jo'inen. To vidéo, to ɗum foto non non fuu, ndaa huunde nde, ndaa no Allah tagri nde, goɗɗo sigo. Ndungu timma, lesdi go yoora, kuuje fuu timmi. Lesdi warti yimɓe njaaɓi ndi bana walaa ko men no fuɗgo. Kon Allah muuyi ummitinirgo ɗum man kam, kanyum man kam ɗon lutti nder lesdi man ton. Wakkati Allah toɓnoyi ndiyam, kadi bo ɗum ƴulna, ɗum jalɓiɗa, ɗum wurto. A ɗo hakkilani ɗum ni, haa nyande wonde kam, kooca fotowol ma poonda be ko o wurtini man ɗo kalkal ba kanjum man Allah ceniiɗo yeeɗini. Pinndi man, jokkon man, ngeendam man. Ɓii Aadamaajo bo non, o wuura, o neemino, o ɓorno ko o yiɗi, nyalde wonde mbi'a o maayi. Ɓaawo to o maayi, diga yimɓe anndi haa iri mo ni, haa ɓe ngejjita to o waalino ma. Yanaande maako to wonno ma yimɓe anndaa, amma Allah kam anndi haa o waali. Ajbu zanabiyel maako Allah anndi ngel. Yawmal qiyama o ummo kanko on man, Bana ƴommbal ngal ummiri latti bana ngala man ni, kanko bo o latto kanko ɓii Aadamaajo man on. Wa kadhalika tukhrajun. Non onon bo ummitinirteɗon yawmal qiyama, ba kuuje baɗɗe joorɗe. Allah watana ɗe ngeendam, ɗe ngarta ɗe ɗon be ngeendam maaje. Ɓikkon, dakam man, pindi man, uureengol fuu sanjataako. Ɓii Aadama bo o wuuran duniya ɗo, o maaya, Allah ummitina mo, o latta ɗum kanko ɓii Aadamaajo man on. Allah ceniiɗo wi: Wa min ayati. Woni boy aayaaje maako, alaamaaji kollanɗi woodeende maako e baawɗe maako, enɗam maako dow mon, an khalaqakum min turab. O tagi on be lesdi, iggo e mbulwuldi. Taggo baabiraawo mon annabi Adam min turab. Na'am. Goɗɗo wi'an e enen bo be turab man na? Annabi Adam kan na, alayhi salam, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala hoo'i lesdi man ndin tagi ndi be juuɗe mum. Be lesdi man ndin mubasharatan. To, ɓiɓɓe maako lattiiɓe enen, enen bo be lesdi man non. Ngam ɓii Aadama ɗo, o ɗo tagre be ko ummi haa lesdi man ndin. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ɓii Aadamaajo man ɗo, hayawanul manawi, ɗum Allah tagrata ɓii Aadama haa renga daadiraawo mum ɗo, na ɗum ko o nyaamata, ko o nyaamata ɗum. Kala ko o nyaamata o pat huunde iwande haa lesdi.